Salamaik basuo baliak angku-angku pandanga. Kini Balerong mambawa lawak Minang dari Batawi, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak di kampuang atau di rantau. Judulnyo Rapek Mancik. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pamain nan ka mandukuang curito ko. Kito muloi dari Tan Baro. Oh, iko nan bagala Tan Baro tu yo? Balun kanal sama gua, ya? Kenal namo lah, tapi urangnyo iko baru bisuak. Jadi, apa maksud kamu manggil aku? Iyo pamberang ko mah Tan Baro ko. Buliah batanyo saketek ko? Apa mau ditanya? Alah, babaso awak se lah, eh. Iko urang awak sadoalahnyo ko. Tenggang tu bia-bia di kampuang. Nan ka ambo tanyokan, baa pulo mangko ka bagala Tan Baro tu, ha? Suko ati den. Kalau dicaliak roman angku, lai putiah kuniang, manih. Gagah, yo. Sarupo lek komang. Bukan, sarupo bingkuang. Jadilah angku Tan Baro. Angku mawakili luak apo dalam Rapek Mancik ko? Tanah Data. Nagari asa? Sungayang. Kalau namo asli sia? Afrizal Ces. Ya, tarimo kasih. Barikuiknyo, kito panggiakan pulo pamain kaduo. Tapuak tangan untuak Rajo Lenggang. Dek namo iyo sabana padek. Rajo Lenggang. Tapi, jalan bagek-gek nampak dek ambo. Carito juo. Alah, lah ponek den bajalan jak Pakumbuah sinan. Lutuik den raso ka putuih. Lutuik? Ah, lutuik, wah. Indak pulo obeh diganti lutuik tu. Iko ah. Oh. Lutuik kironyo angku. Lutuik tasangkuik raso ka putuih. Bajalan maaguak-aguak. Ah, ongok ni lah sasak jak ka balopeh. Sosak. Mandanga logatnyo, ruponyo baliau ko dari Luak Limo Puluah Kota. Iyo tu? Ah, bana tu. Di Payakumbuah di ma, Lenggang? Di Gando Piobang. Kalau buliah kami tahu, sia gala angku sabananyo? Gala den Datuak Parpatiah. Datuak Parpatiah? Jadi, angku nan pimpinan Balerong tu? Ah, indak. Liau tu Yus Datuak Parpatiah. Sadangkan den ko Chandra Datuak Parpatiah. Kami ko sakolah ko mah. Oh, ruponyo namo ketek angku ko Chandra, baitu? Iyo, bana. Namo anak mudo kini yo, hebat. Ah, baiklah, dunsanak pandanga. Kini giliran bintang katigo, ikolah contoh barangnyo, Ajo Laweh. Oh. Wah, iyo, baa lagu, Jo? Ka balagu-lagu ambo dipanggia kamari ko. Bukan, bukan, Jo. Tapi untuak berkenalan. Kalau tasabuik Ajo, tantu dari Pariaman. Oi, sajaleh-jaleh Pariaman ambo ko mah, bagati. Ha, karano Ajo wakia dari Pariaman, ambo ka batanyo, Ustaz. Rancak bana. Apo sababnyo urang laki-laki di Pariaman tu dipanggia Ajo? Tantu lah iyo, kalau urang Bukiktinggi, Atuan lagu eh. Yo. A di Padang Udo ko, a di Sungai Pua, Atiak, a bagati. Iyo, ambo tahu. Di Sulik Aia, Mondo. Kalau di Silungkang, Datuak. Dan di Salingka Danau Maninjau, Uwo. Ah, Ajo lai. Nan ambo mukasuik, apo aratinyo Ajo tu, ah? Ajo aratie rajo saisuak eh. Oh, baitu, yo. Jadi, kalau lah rajo sadonyo, sia nan ka diparentah lai? Anak bini kamanakan. Kalau alun kawin? Ah, kalene-kalene. Ah, jadilah. Namo Ajo sabananyo ko sia? Anas, pamain band. Di ma lai, yo? Di dapua. Indak, mukasuik ambo kampuang asa. Ah, iyo di Piaman bana, Piaman Laweh kampuang awak. Tarimo kasih, Jo Laweh. Sidang pandanga nan tarhormat, barikuiknyo kami imbaukan pulo Marepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Bukittinggi. Bukittinggi di ma? Kurai. Namo? Marepet. Gala? Bere Juskumba. Suku? Sikumbang. Ado tanyo lai? Ndak. Ado ka pai lai, yo? Tunggu. Tunggu dulu. Alun salasai perkenalan kito lai doh. Urusan banyak. Eh, iyo sirah banderanyo, Angku, bagak. Tapi usah caro hansip tu lai mangecek, Marepet. Ambo lah bajantuang ko. Oh. Ah, jadi Angku Marepet ko utusan Luak Agam, yo? Iyo. Ah, mintak tolong galak saketek banyak, Marepet. Eh, bato lidah, se nan nampak ka magih. Talulua. Talulua baa caronyo ko? Habih. Habih masuak paruik caro no. Baa ka sampai talulua? Ai, mangko ah. Dek ulah salero ko juo mah. Dek ulah cama. Iyo, iyo. Manangguangan badan dibuek no. Bisa dicarito saketek ndak? Mangko carito no ko ah. Aden kan pai ka Payakumbuah. Sudah tu? Eh, taragak di kalamai. Iyo, iyo, iyo. Antah baa-baa, alah dibawo rendong se gigi den. Di padian se dibawo no. Ah, mulo-mulo no payah den mancari. Kama lah gigi den ko ah. Jadi, pabilo baru katahuan baraso talulua? Bisuak pagi. Oh, untuang, untuang ndak tasangkuik di tambusu tu. Kacau ampok. Ah, baitulah dunsanak pandanga. Kini. Oi, tolong kaluakan Rajo Angek tu. Rajo Angek nan ma ko? Iyo, Rajo Angek nan maiak lauik tapi danau tu. Kalau Rajo Angek nan paresek patuang, nan pamburansang, nan bagak balemu tapi takuik di anjiang, ah, urangnyo lah ado siko. Awak ambo sandiri. Tapi Rajo Angek cuman gala dalam kaset, Angku-angku. Dari ketek alun paranah nan batinju lai. Di tangan kawan acok. Dunsanak pandanga, tarimolah kini curito lawak Minang. Rapek Manci. Kepada nan terhormat angku-angku, satu, Tan Bara, dua, Raja Lenggang, tiga, Aja Lawas, empat, Marepet, masing-masing di alamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan hormat, atas nama pangurus pambangunan gadung Madrasah Ibtidaiyah, hamba mangundang angku-angku untuak mahadiri rapat pangurus langkap, nan insya Allah akan dilangsungkan pada patang Kamis malam Jumahat, tanggal 7 jalan 8 Agus 86, bertampat di Surau Ati Aia, acara mancari duit. Begitulah harapan hamba, supaya angku-angku barkanan datang pada wakatu dan tampat sabagaimana tersebut di atas. Atas perhatiannya, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Wabillahi taufik wal hidayah, tertanda Sutan Raja Angat, Ketua. Assalamualaikum. Pakak urang-urang apa? Cubolah den cigok ka ateh santa. Assalamualaikum. Wayoi, indak baurang sikua doh ah. Haniang ja. Kecek awak ka rapek. Mulai sumbayang Isya. Ko lah pukua 8 lai ah. Anak mancogok puncak iduang dah. Dikicuah den. Rancak den pulang lai. Pulang lah den ko lai. Den pulang. Eh, Jo, kama den? Waden pulang. Aba pulo aja nak ka pulang. Ah, tapi ka rapek awak. Ah, rapek ka punduang. Lah balangau waden duduak manunggu. Rancak bakaruah den rumah lai. Ah, kito nanti sabanta lai tu. Ari ka mudo tu mah. Ai, mudo-mudo ajo lai. Lah mananggung-tanggung bunyi cingkariak tanah. Soba pabanyak tu. Kalau kito jadi pamimpin ko, ayo musti balam laweh ko, bapadang lapang. Baa caro waden ka saba? Cubo pikia den malenggang. Sadangkan ketua kito tu nan mangundang indak mancogok-cogok puncak iduang wae doh. Barambun ko den ndak takao, lah manggigia den nak. Lah manggigia. Eh, Jo. Den, Pak Eten ado surau jo, ah. Ado tu surau jo lah kito nanti. Indak, den ka pulang, ka pulinsa den, makik kuro den, ah. Eh, kalau sakik nan kecek kan, den labiah lo lah, Jo. Ongok den lah sasak, kok pinggang den udah torak raso ni. Oh, baru mah. Jadi, baa nan ka rancak? Ah, ko demi pambangunan ko, Jo. Demi pambangunan ko, Jo, kito musti bakorban. Korban tanago, korban wakatu, korban parasaan, dan korban apo sajo nan ado di kito. Kan iyo baitu, Jo? Oh, nan ka lamak dek malenggang, Jo. Jadi, kalau baitu, den ka babaok, ka surau lah kito. Ah, tu ado urang di bawah, mancaliak ongko-ongko, eh. Ongko-ongko ketua tu, eh, mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, tu marepet tibo. Ah, kalau tambah-tambah juo awak agak anu. Ah, untuang-untuang sabanta lai datang ketua. Oh, kocau iko pasang, eh. Aka jadi juo kito rapek ko. Ma urang ko? Eh, buto marepet. Jadi kami ko ndak urang ko? Mukasuik den ndak itu doh. Nan lain, jo katua ka ma ko ah? Ah, kito nanti sabanta. Mungkin sadang ka iko urang agak ni lah. Jadi, biasonyo kalau urang gadang ko tibonyo kudiah? Urang gadang kecek marepet. Urang gadang tu kan di Bukiktinggi. Kalau nak ka manjadi ketua, musti e bakcando urang mamandikan kudo. Nan urang punyo harus masuak ka dalam aia. Jan cando urang mamandikan baruak, baruak maloncek ka dalam banda, nan urang punyo e mancigin jadi lua. Ah, baranang lah barang ko. Liau tu dak salah tu. Kan lah ado dalam patah, eh. Titian biaso lapuak, jonji biaso mungkie. Katua kapunduang namo e tu. Ah, si piciak adon si piciak. Kaduo daun jilatang. Ah, nan cadiak wak lah manggulicik, awak juo nan ka mambayia utang. Wai, abah getih. Kalau katua ka layia tagak. Ah, ka jamban balari anak buah e. Pukua bara ari ko, Lenggang? Alun bara lai, Marepet. Baru pukua 9.30. Ah, kalau ndak kado tambah, eh. Rancak waden pulang. Baa kati? Ambek, Cah. Ka manga bana pulang baguluik-guluik. Tangguang. Ah, ndak itu doh. Sambia mananti-nanti Tan Baro jo Ketua tibo ko, eh. Ka gonti-gonti mubek kantua. Ah, rancak ko kito bagonti-ganti carito. Aca dulu. Waden dulu. Aden dulu. Waden. Aden dulu. Oh, 50. Jan batongka. Jan batongka. Ah, supayo adie, Pak. Balosik kito batigo. Buliah. Ha, lah. Ha, den manang. Aratinyo den carito dulu, Pak. Ya, nan manang itu nan dulu. Ha, agiah kandak. Ha, kuah. Katiko maso sisuak. Ha, ko maso sisuak, kuah. Sisuak. Samaso zaman alun baralun. Oh, lah lamo tu? Ah, lah lamo. Oh. Alun ado sintuak Lubak Aluang tu lai. Oh, bono Piaman tu? Alun ado Tiku Pariaman lai. Ah, samaso baju-baju upiah, bah. Bapinggan kayu panarah. Iyo, iyo, iyo. Niniak muyang kami turun dari Gunuang Marapi. Oh. Banyaknyo 50 urang tu, ah. Ah, itu soboknyo mangko daerah kami tu banamo Luak 50. Luak 50? Tantu bakurang 50, sabab aratinyo luak kurang. Batua. Iyo bakurang 50. Ambo taruihkan dulu. Sampai di Padang Sontah tu, baliau-baliau tu tingga 45 urang. Ah, kama poi nan balimo lai? Antah, ma lo tahu den. Indak, itu indak doh tahu. Ah, itu sababnyo daerah tu banamo Padang Sontah. Alai angku-angku nan tahu, kama poinyo. Batele curito urang ko. Sadangkan niniak moyang Lenggang je, ah, Lenggang ndak tahu. Ah, ka kami do Lenggang batanyo, kok batele curito, eh. Ah, sabonanyo kudian katahuan juo. Ah, cubo den carito dek, eh. Baliau nan balimo tu kabatulan dari suku Caniago. Ah, suku den, bah. Oh, iyo gali Lenggang ko, Pak, nah. Baragiah gadang ka awak. Dongakanlah dulu. Nan sorang, Karamat iduik-iduik. Den mangirok ka langik batujuah den. Baa lai? Ah, mako di bumi bokeh togak cako, tumbuah sangkai bungo. Bungo? Ah, bungo tu kudian banamo bungo cimpago. Adiak ndak ado bungo cik ayam? Ha, itu yang ndak jaleh. Aratinyo bungo urang Caniago. Oh, baitu caro, eh. Nan surang lai sampai ka nagori Batak. Ten ka Medan ten. Ha. Santiang, eh. Katurunan baliau tu dinamokan marga Sinaga. Dapek-dapek je dia, dapek-dapek. Iyo. Aratinyo suku Caniago. Sinaga Caniago. Akan samo urang. Iyo ndak? Iyo. Iyo, iyo. Duduak jo kau. Taruih nomor tigo, sosek Pulau Jawa. Lamo kalamoan, baliau manotap daerah Sunda. Teh, nampiang Bogor kini tu, ah. Iyo. Nan banamo Kampuang Cibogo. Alah, dapek-dapek dia. Santai. Aratinyo kampuang urang Caniago. Nan baduo lai baronang ka Lauik Godang. Hai. Ayo basalan. Kudian mandarek di Pantai Amerika. Alah, alah, alah. Sikonyo bapisah. Nan sorang pai ka selatan, lalu mambuek nagori Santiago, yaitu ibu kota nagari Chili kini tu, ah. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, nan sorang lai pai ka utara, mambangun nagori, kudian manjadi kota, yaitu kota Chicago di Amerika Serikat kini. Nan kini ko? Iyo. Kan hebat urang Caniago tu, ah. Ah, kami ko ado saluruah dunia. Alah, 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 alah. Iyolah, jaleh dek ambo. Ah, kalau baiko, ba, ambo pulo bacarito lai banyak. Indak bisa. Ba, kok ndak bisa? Kan ado nan nomor duo balasuik iko lah. Oh, nan ka lamak di awak je tu. Ah, lantak lah marepet, bialah baduduak. Ah, cubo simakkan jajaleh curito den nangko, ah. Ah, curito ko dari Agam ko mah. Jadi, jadi. Kan lai ingek di angku-angku. Ah, garan, bandera Agam. Sirah? Ah, batua. Sirah tandono barani indak? Urang Agam tu takato bagak-bagak. Ba bagak, eh? Dek ka bagak ano. Lambang tu kali-kali tantu di awak, Pak. Ndak. Harimau gadang. Oh, jadi? Ayo, takuik dia. Ah, tu lah disagannyo di ma-di ma. Oh, harimau urang tu, tu? Indak. Lambang. Ah, jadi, ka ambo tarian ko indak? Iyo, tantu tarian. Tarilah, tarilah, tarian. Ah, dangakanlah jaleh-jaleh. Ado saisuak urang kami, namonyo si Nurdin. Oh, ko salah. Ah. Si Nurdin urang kampuang ambo, Tuan. Si Nurdin ko banyak, Angku. Ah, nama? Baliau ko urang Sianok. Oh, iya, iya, iya. Dakek ngarai rumah no. Ah, iya, iya. Dakek bana pulo jo rumah bie den. Ah, iyo. Si Nurdin ko marantau ka Jawa. Ai, jauah, yo. Tapi, baalah, nasib no mularaik nagari urang. Pado suatu malam, pailah si Nurdin ko bamanuang-manuang ka tapi lauik di Tanjuang Pariuak. Manga ka bunuah diri, yo? Indak, bamanuang-manuang, mangana-ngana untuang. Oh, itu pasal. Kutiko itu, batin no baparang. Tu galak. Ih, baparang? Lah galak pulo. Kan lah biaso baparang batin tu. Oh, iyo, iyo. Lah basangko ko tantara je nak baparang. Ah, dangalah ko dulu, ah. Iyo, iyo, taruihlah. Takana dino pantun-pantun sajak di surau dulu. Oh, baa bunyi, eh? Maninjau di lingkuang bukik, tampak nan dari Puncak Lawang. Di rantau pitih kok sarik, ka pulang nagari langang. Eh, lama lah, yo. Ah, tapi ado tapi no, ah. Ah, tu. Pantun ko dibaleh no surang. Oh, iyo, ganjil. Iko pantun no, ah. Ah, apo bunyi? Pado den lalu ka Jam Gadang, elok ka Janjang 40. Iyo, iyo, iyo. Pado bansek den bao pulang, elok den marantau jauah. Ah, iyo, iyo, iyo. Ah, baa lai jadi, eh. Ah, kalau marantau jauah tu, ah. Ah, tu, ah. Ah, mangko malompeklah si Nurdin naiak kapa. Oh, baa ka malompek, weh? Eh, naiak lo kateh kapa tu, manciluik naiak, weh. Oh, manciluik, anu. Ah, mantun. Oh, jadi, itu pasang, eh? Ah, tu, ah, naiak lo tali ka paraka. Eh, gadang urang ni. Ah, mungkin. Indak gadang. Tapi tinggi ko kan iyo gadang-gadang. Ah, pandai. Kemudian, kapa balayia, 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 sampai ka dakek Malaysia. Jauah. Dek ulah manciluik naiak cako, iyo, katahuan dek kalasi. Ah, mampuih, mampuih. Ah, mampuih. Mangko dicampakkannyolah si Nurdin ko ka daratan. Iyo, iyo, iyo. Sampai di darek, hah? Inyo indak ilang aka doh. Panjang aka tu. Ah, itu urang Agam. Iyo, iyo, iyo. Dek lah biaso manggaleh, kan? Iyo, iyo, iyo. Dagang, yo? Iyo, iyo. Manggaleh, manggaleh. Iyo, malah, iyo. Mako diutanginyo lah, diutangnyo lah anu ko, anu namonyo, oh, karambojo. Oh, buah, buah, buah. Karambojo, karambojo. Oh, karambojo. Karambojo ko lai tahu ndak? Cimangko. Oh, cimangko. Kini udah obeh jo ko. Apailah si Nurdin ko manjojo kaliliang kampuang. Lamo-kalamoan manga si Nurdin ko yo. Manga tu? Jadi rajo jo. Jadi rajo, dek anu lah, lamo lah kayo ko eh. Iyo. Jadi rajo no. Mantun carito no ko ah. Iyo. Ulah manggaleh karambojo, kayonyo. Kayo no. Manjadi rajo. Tu ah. Di ma jadi rajonyo? Lai tahu namo no? Hah? Namo no tuka no, Narodom Sianok, aratinyo si Nurdin anak Sianok. Oh, kalian bantuak tu pasang tu mah, yo? Tu lah. Iyo, iyo, iyo. Mako, untuak maingek-ingek jaso karambojo tadi, dibuekno lah namo nagari tu Kamboja. Aratinyo karambojo. Ayo, santiang, Mak. Dapek-dapek jo carito. Santiang Nurdin. Kalau baitu, bah, baganti-gantian awak, ambo pulo bacarito lai. Atau aruh jo lah, Jo. Sia tu ah? Mandanga muni batuak dari lua. Ma ko? Wah. Lah bamulai, Pek? Nan ka lamak dewek je. Lah bamulai rapek. Rapek ka punduang ko mah, baru mancogok we baru. Sabanta lai lah tibo Tambaro. Ari ka mudo baru mah. Manga kini tibo Tambaro. Elok pada siang sin, tangguang. Jadi, salah ambo tu? Baa lo nak ka salah pulo. Tapi ko patuik diukum ko, diukuman tembak ne ko. Iyo tu, Jo. Digantuang barang ko baru bakukuak ayam Tambaro tu. Cubolah balantikkan ciek mato angku-angku tu, saketek. Baco surek undangan ko ah, rapek dimulai sasudah salat Isya. Lai jaleh angku? Sudah sumbayang Isya tu bakurang. Entah. Ambo sasudah sumbayang bana kamari tu. Wakatu Isya kan panjang ko, sampai bajawek di tabuah subuah, yo ndak? Iyo, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo pulo. Kalau baitu lagu eh, ketua nan salah ko. Ndak pakai pukua we doh. Rancak bana dipukua na ketua ko. Iyo. Jadi baa, salah jo ambo. Ayo patuik hukum. Iyo indak. Ambo lah tadorong. Ketua ko nan patuik kito gantuang samo-samo. Sabananyo kami sadang tadiang carito ko mah, Tambaro. Carito apo tu? Bagai-bagai carito kami. Ado carito ciek. Baru tibo, baru manyalingkik sakali, eh. Den damak pun kaniang ka badan dulu. Taruihkanlah jo, Kak Yono. Simakkan jaleh-jaleh, ha. Tadi. Ako carito, eh. Tadi lah den danga ako carito Malenggang ko, ha. Yo, yo. Marantau ka Tapanuli. Yo. Marantau ka Jawa, ka Amerika, nan marumeh pusek den iyolah marantau ka Terangik. Nan marepet ganjia lo carito, eh. Marantau ka Kambojo. Oh, wah. Kok marantau-marantau panjang jo karajo kito di Minangkabau ko, ayolah ka langang kampuang ko nyo. Ayolah, Bang. Iyo, tu. Ai, kok carito den lain. Baa carito jo? Pambangunan di Piaman. Nah, bangun. Niniak muyang kami datang dari Arab. Iyo, jauah. Mambaok ugamo Islam. Islam ko apo, yo? Ugamo. Kan jaleh. Sampai di siko, di Minangkabau ko, didapatinyo urang Minangkabau manyambah Gunuang Marapi. La ilaha illallah. Gunuang Marapi, iyo. Kampuang Marepet tu. Iyo, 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 iyo. Mangkonyo dek kasian niniak muyang kami, tanah Minangkabau nan jahiliah ko diisilamkan baliau ko. Baliau-baliau ko Islam kan? Oh iyo, kalau ndak capek datang urang Pariaman, jadi karak narako urang Sumbal ko kasado alah. Itu nan dikatokan dalam papatah adaik, sarak mandaki, adaik manurun. Arati e, sarak nan mamanjek dari tapi lauik tu ka darek, adaik maluncua dari darek ka Piaman. Iyo, iyo. Wah, dapek santiang pulo. Kok pasang, eh? Hebat. Iyo. Alah, Oncik mangatoan hebat jo. Banyak. Mangecek jo murah. Kacau barulang mandi. Ka Mokah baliak ari. Ma bukti? Eh, tunggu, tunggu. Jadi solo jo, den. Nah, taruihlah. Sampaikan carito den dulu. Sampaikan aja. Ka Batawian tu? Iyo, tantu iyo. Pariaman. Tu barasal dari baso Arab. Iyo, iyo, iyo. Yaitu bari aman. Iyo, iyo, iyo. Bari ko aratinyo daratan. Atau kampuang. Iyo, iyo. Ah, sadangkan aman, lai jaleh dek awak? Jaleh bana. Jaleh, beda deh. Anu jaleh. Santoso. Ah, batua, aman, santoso, bahagia, makmur. Ah, itu. Ah, iko sajarah. Sajarah ajo. Iyo, ah, baitu juo di Piaman, ado nan bagala Sidi. Ko dari kato Saidina. Iyo, iyo. Oh, iyo, Saidina Ali. Ah, tu ah, jaleh namo itu. Arati khalifah-khalifah pamimpin ugamo Islam. Oh, iyo. Bagindo arati rajo. Iyo, iyo. Oh, mantap. Contoh e, Baginda Raja Yang di-Pertuan Agung. Kan baitu. Iyo, iyo, iyo. Itu rajo-rajo Piaman ko dulu, anak buah Nabi Muhammad sadolah ko. Iyo, iyo, iyo. Mana kena santiang. Ah, kalau Sutan tu apo tu, Jo? Oh, Sutan tu arati rajo juo. Iyo, iyo, iyo. Tapi rajo nan ketek. Ah, nan ketek, oh, ko. Nan kaciak. Oh. Asa kato dari Sultan. Iyo, iyo, iyo. Ai, ko pasal e. Baso Arab juo ko. Ah, taroklah kini ko. Contoh e. Iyo, iyo. Ah, Sultan Saladin. Iyo. Ah, tu bintang filem tu, Jo. Iyo, urang Piaman juo ko. Iyo, iyo. Sutan Harhara. Pemain bola kaki ko. Ah, dari Piaman juo tu? Dari Piaman, urang Piaman juo ko. Ajo. Ado Sutan lo ciek di Payakumbuah, tukang garabak nyo Sutan a tu. Oh, ndak jaleh dek awak Piaman ko lah, weh. Ambo sabananyo alun picayo lai, Jo. Alun picayo lai. Ma Sudiah Supasino. Alai Angku Marepet mandanga urang ka sapa? Lai, bia den pai kian untuak sabanta. Ah, kan lai, pai ka sapa tu arati e, bakunjuang ka kuburan Syekh Burhanuddin. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, iyo, iyo jo. Iyo, ah, baliau tu lah nan mangambangkan agamo Islam di Minangkabau ko. Iyo, iyo. Jadi, patuiklah angku-angku kasado e urang Minangkabau ko batarimo kasih banyak bana ka nenek muyang kami urang Piaman. Iyo, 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 iyo. Kalau lah indak, antahlah apo nan ka jadi. Iyo. Iko carito e. Abah gati. Jadi, agamo Islam ko masuak ka Pariaman dulu, yo? Tapi lah den caritokan tadi dek turiak talingo nak manangkok balon tene urang ko kuah. Sawakatu itu Minangkabau ko manyambah barhala urang-urang e. Iyo, iyo. Kapia sirah kasadolah e ko. Ah, itu bukan carito jo laweh je tu. Tapi sajarah nan den caritoan. Iyo, iyo, iyo. Kalau carito Ajo tu memang batua, ah, itu manandokan dulunyo urang Piaman ko paliang jahiliah. Ai, jan batele. Ai, ko batele ajo tu. Di situ banyak anak buah Abu Lahab. Hah? Abu Jahil, Abu sagalo Abu. Wayoi, wayoi. Kalau pakaro abu-abu tu mungkin mingkawa yah tu. Ah, batua juo, Jo. Sabab manuruik sajarah, ako sajarah ko juo. Mangkonyo Nabi diutuih ka nagari Arab. Ah, iyo. Sabab urang Quraisy itulah nan paliang biadab di dunia ko. Baco tadi Nabi dah, Jo. Antahlah, yeh. Tapi Piaman ko laweh. Pendeknyo, ado dalam papatah adaik, sarak mangato adaik mamakai. Iko, arati e urang Piaman mamarentah, urang darek manjalankan. Iyo, iyo. Ha, iko duduak pasang e, habih parkaro. Curito pun abih juo. Iko lah tu, eh. Kalau curito Ajo lah abih, ah, kini giliran ambo pulo curito lah, yo. Ah, tahu, eh. Ah, baa pulo curito nan Tanah Data tu nah. Mandanga pulo kami. Dek Ajo laweh tadi sejarah Islam. Iyo. Ah, iko sejarah nasional ko, Jo, ah. Ah, baru duduak, eh. Pagaruyuang lai tantu lataknyo dek Ajo. Malah ka jaleh dek awak. Ah, di Tanah Data latak tu. Oh, dari Tanah Data ko doh. Dangakanlah dulu, Jo. Manga manyolo-nyolo juo. Anak tu ah, ah, tu cimeeh tu. Ah, itulah bakek-bakek jahiliah. Ambo taruihkan, Jo? Taruihlah, taruihlah. Kanai jo, Wan. Awan tok lai. Dari Pagaruyuang ko lah diparentah Minangkabau. Oh. Iyo, iyo, iyo. Indak sajo luak nan tigo tu, Jo. Ah, kama? Tapi taruih ka pasisia, ka Piaman. Oh, bajajah ambo tu. Indak bajajah-jajah lai doh. Lapeh ka Rantau nan Salapan, ka Siak Indopuro, ka Jambi Sambilan Jurai, ka Tambuak ka Aceh Tigo Sagi. Dah, jauah. Taruih ka Tapaktuan tu. Dah, jauahnyo. Bahkan sampai ka lua nagari, angku-angku. Iyo, iyo, iyo. Yaitu nagari sambilan di Malaysia. Iyo. Ah, itu kasadoalahnyo tu tunduak ka Pagaruyuang. Basimpua di bawah kaki Bundo Kandung. Iyo, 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 iyo. Ko sejarah ko, Jo, ah? Iyo, iyo. Iyo, sejarah, iyo, iyo, iyo. Batanyolah, Jo, ka niniak moyang Ajo tu. Iyo. Jadi, niniak moyang Angku Marepet, Datuak-datuak Angku Malenggang, rajo-rajo Ajo Laweh tadi tu ah. Sadonyo pai maantakan urang takuik tu ka niniak kami. Iyo, iyo. Caro kininyo urang takuik tu, samo jo pajak. Ah, mungkin, mungkin. Kalau pajak mungkin tu. Ha. Iyo, iyo. Kalau pajak ko wajib ko. Iyo, iyo, iyo. Dak hebat nagari kami. Iyo, iyo, iyo. Ha, itu nan batusangka jo. Sayo antah indak carito, eh, tu. Sejarah aja lupo jo. Sejarah apo? Sejarah mangatokan, Abi carito. Eh, nan ka lamak dewek eh je bacarito. Indak muliah barabo-rabo tu doh. Anu baa dek Ajo, ijan nan di awak sen nan dikareh-karehkan, nan di urang didangaan pulo. Nan jaleh urang Piaman maisilamkan urang Minangkabau titiak. Urang 50 Koto manjalajah kaliliang dunia. Urang Agam bagak-bagak manjadi rajo nagari urang. Mako kasimpulannyo, kito ko urang-urang hebat ko. Minangkabau sarang urang cadiak. Iyo, iyo. Sarang urang siak, sarang urang bagak, sarang urang kayo, sarang sagalo sarang jo. Batua. Tapi itu dulu Tan Baro. Kini baa jo? Kini sarang tu lah ditinggakan buruang, saroman jo sarang tampuo di palapah batang karambia. Alah, bari maaf ambo angku-angku ah. Iyo lah talat saketek. Ko ndak saketek ko doh, Angku Rajo Angek. Ko sakambuik ko masalah, eh. Pai manjapuik kami angku kamari. Usah dicatuak jo pungguangnyo juo, angku-angku. Ambo iyolah salah, mangaku ambo kini ko ah. Batinggakan karajo dek maragoi undang ko ketua ko ah. Iyo, tapi cubolah dangaan alasan ambo mangko ka talalai. Ah, taruih. Macam nangko caritonyo lah. Ah. Sabananyo, camiah awak ndak basuo lai. Ah, baa tu? Baa lo lagu e tu? Kalau indak capek wak inak urang maminteh, mungkin tanah tasirah nan angku-angku dapek. Lah. Pendeknyo kini ko, korat juo ko baru tulang tu nah. Iyo, iyo. Apo nan tajadi, wo? Ah, minum lah, iyo tu. Ah. Tadi angku-angku sadang barundiang-rundiang kaciak jo wak inak urang. Heeh. Tadanga manggarisiak-garisiak di dapua. Di dapua? Iyo. Ha. Sakali, duo kali. Tambah lamo, tambah darek. Akolah di dapua. Nyawak ko dalam ati. Oh, dalam ati. Iyo. Ka dikatokan kuciang ndak mungkin. Sabab babunyi tapak urang bajalan bagai. Iyo, iyo. Iyo, ubilih ndak? Ubilih ndak? Ndak, dangalah dulu. Yo, den pailah ka dapua bakuramo, den bajalan basetek encen. Sudah nantun, den siliak. Ruponyo ado urang baduo baju sagulai itam. Hah? Iyo. Nan surang sadang mancukia-cukia pintu. Nan surang lai marunjang lantai dapua dari bawah. Alah. Sahinggo lah cempong palupua saketek. Kironyo urang maling angku-angku. Ha. Maliang. Alah aka. Nyawak bapikia surang tu. Sabananyo ati ko badampong juo. Tapi, tak di urang, tak di awak. Barang kata kadia. Yo, den ambiaklah sabik di buah palu. Den nantikan di lubang palupuah nan diongkeh-ongkehnyo tadi. Asa tacogok beko kapalonyo den cancang karoto. Ha, iyolah bulek pangana. Ha. Iyo, iyo, iyo. Ndak lamo sasudah nantun, nyo manyumbua kapalo dari bawah. Ha. Matiang nyo den. Ha. Den hayunkan sabik gadang ka kapalo itam tu. Poh, balapoh kanai pakuak. Apek kironyo ndak kapalo urang doh, Ngku. Ah, nan sabonanyo duo, Jong, eh. Mumbang nan dicogokkannyo dari bawah. Ayo cadiaknyo. Ayo cadiak. Diuji-uji dulu. Iyo. Kok ado pulo urang dari dalam. Ha, kan iko kapangananyo. Iyo, iyo. Mungkiran. Mumbang karambia nan balah duo. Panciang, eh? Bangkik simbabau den, den dongkak pintu. Tarampa. Ya. Iyo, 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 iyo. Urang nan mancukia pintu tadi tajarongkoh. Sadang den bapalun-palun nantun, datang nan surang lai mangungkung den dari balakang. Ha. Sambia mancakiak tanek. Sadangkan lawan bacakak tadi tagak mahunjai dari muko. Digilingnyo pusek den jo tumik angku-angku. Karano ndak dapek mangupari, ya, den balulung-lulung mintak tolong. Ah, itulah nan tajadi, angku-angku. Sudah tu, baa lai, wo? Sudah tu, den tasintak. Woi, Angku-angku. Bamimpi Buah Rajo Angek kiro, Angku-angku. Iyo, buah rasian ko nan caritokan. Baduto, Pak. Dek mandanga kalolong-kalolong itu, waden dijagokan wak nak urang. Lah tasintak, baru takana di den bak raso awak ka rapek. Den taruihlah kamari. Urang lolok kosenye, nanti-nanti je doh. Iyo, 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 takalok. Sasudah sumbayang Isya tadi, takalok. Rapek gunduang kiro. Ah, nan dinanti urang lalok, alah balangau awak tiga. Rajo Angek jadi ketua. Alah. Lah kan nasib dek awak. Iyo, balai. Jadi, baa ko? Jadi juo ka rapek, eh? Antah, bak janjang angku-angku, baa nan elok? Ah, nan rancak, kito lansuang juo lah. Kok indak kini pabilo pulo lai? Nah, baa Tan Baro? Ah, jadilah, baitu rancak. Baa nan elok jo? Antah cando urang lah takantuak. Hai, hai. Ajo. Adai, manga iko. Ah, lapeh, jadi juo lapeh. Ah, suak lah muko bawah takantuak. Nah. Ah, jadilah. Kalau baitu, kito muloi rapek, Angku-angku. Ah, iyo. Jadi, jadi. Lah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta contoh, Cik, lah, minta contoh, Cik. Sekali lagi, kurang tu sautannyo. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ngaji. Angku Tan Bara nan terhormat, Angku Marepet nan saya muliakan, setarusnya Aja Lawas dan Angku Lenggang nan saya cintai. Pendeknya, kicil indak disebut nama, gadang indak diimbau galar. Nak sarapat-sapapatnyalah kita nan di taneh lantai, di sungkut atap, di atas surau ini. Kalirahan juga pamanuhi. Adapun kamudian daripado itu, sabagai awal kalam, marilah kita barsyukur kapado Allah Ta'ala, nan lah manurunkan igama kapada kita sakarang iko kini. Bariring salam jo salawat karibaan pangulu kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan lah mambangkikkan kita dari galak gulita kapada tarang bandarang. Amin, amin. Itu siapa tu yang berkaruh? Hah? Kalau ka tarkantuak, pulang sajalah, ndak usah pergi lagi lain kali. Kalau ka marakuak-akuak di sini. Lah manguap. Ah, saya teruskan. Angku-angku sidang karapatan, sabigimana kita lah sama-sama paham, barasa nagara kita sadang pasat mambangun. Jalan-jalan sudah rancak, jambatan pun baitu pula. Sikola-sikola banyak, baras murah, dan rakyat aman santosa, ndak parnah lagi badil malatus sakarang, Angku. Caliaklah, sampai-sampai APRI masuak kampuang, bargotong royong sama kita anak nagari. Iyolah. Mangka bagitu pula kita di ini nagari, angku-angku dan saudara-saudara nan tarcinta. Kita musti ikut manggalak-galakkan pambangunan. Bagalakkan baa pulo pambangunan caro, Pak? Wah, lepas ya. Cumees ya? Kalau jo cumees semua, ndak satu juga nan tajadi. Matah rabuk, angku-angku. Cumees adalah bahaya Minangkabau laten, nan musti dikikir habis sampai ka urat-uratnya. Bukanlah mudah mambarikan manjangan di hadapan urang rami. Manjang apo ko, menjangan? Oi, ndak manjangan doh. Wejangan. Yo, wejangan. Lupo angku-angku, bahwa malalui rapat jorong, saya sudah diutus oleh masyarakat untuk mamagang ini katua. Maka sayalah nan barhak manangani angku-angku di sini. Sakarang saya lanjutkan. Jadi, usah lengah. Mari barlomban-lomban sama kampuang lain. Jangan sampai katinggalan. Mari sengseng kalangan baju kita saruak jilatang, angku-angku dan saudara-saudara nan tarhormat. Kita musti mambau-bau antara laki-laki dan parampuan. Pendeknya, samua kita karahkan sahingga tarcapai positif negatif dalam masarakat. Yo, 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 yo. Mangka oleh sabab karana itu, saya maimbau, handaklah kita Berpartisipasi. Yaitu, nah, yaitu dalam mamasarakatkan mandarasah dan mamandarasahkan masarakat, angku-angku. Handaklah kita nurhayati samua garis-garis besar saya sabagai ketua. Ambek cah. Ndak nurhayati doh, manghayati. Sama sajanya, Ngku. Saya teruskan. Angku-angku, mukadimah tidak akan diperpanjang. Nah, sakarang kita masuk saja kapada nan dimukasuik dalam rapat ini. Alah, sudah jerih saya ini. Satantang pambangunan gadung mandarasah kita nan sadang tarabangkalai. Kalau barlarut-larut dipadiarkan macam ini, alamat ka lapuk saja pakayu nan lah tarapasang. Iyolah. Nanti dibangun, diparujankan. Dibangun, dianapkan lagi. Itu namanya bak maetah kain karung. Di situ ka di situ juga kaji, ndak baulas-ulas. Itu tu. Dek sabab itu, angku-angku sama sakali, pangurus musti karja karas, tak kaping kayu dijanjang. Tabaliak tu. Ya, salah tu sadikit. Tak janjang kayu dikaping. Nah, tu batua. Tarbujur lalu tarbulintang patah, asa hilang dua tarbilang, angku-angku dan saudara-saudara. Yo, yo. Kita harus sugira mangambil inisiatif, kita harus barjuang mangumpulkan nuril sabanyak-banyaknya dalam karangka malinsir gadung nan sama kita cinta-cintakan. Ndak ada ini air agak sataguk. Di rumah sudah masik karangkungan saya. Di rumah sudah minum. Ah, jadilah kalau begitu. Ah, bagaimana, angku-angku? Sasuai dengan korset saya tadi. Konsep. Ya. Konsep. Ya, konsep, korset. Konsep. Ya, konsep. Ya itu. Nah, bagaimana? Sasuai? Kenapa diam? Sasuai tidak? Usul ciek, Ketua. Apa usul? Ambo raso rancak Ketua mangecek caro awak. Yo, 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 yo. Usul tidak ditarima. Sabab ini rapat rasmi. Mangkanya saya harus bicara dalam bahasa rasmi pula. Bona, Ketua. Tapi bahaso Ketua tu bona ndak batua doh. Siapa bilang saya salah? Hah? Biarpun saya tidak pernah dijajak sekolah, angku-angku, tapi soal pidata-pidata ini saya ndak ka kalah sama orang berpangkat. Ah, itu pidata-pidata tu nan salah. Itu. Jadi, nan ma nan batua? Kalau pidato tu, pidato yo pidato, indak pidata doh. Oh. Sabananyo di ambo ko memang ndak cek jo nan jaleh. Tapi pabilo lai ka dikaukan kalau ndak sadang jadi ketua? Ayo, ayo pandai, Pak. Jadilah, angku. Nan kini rapek kito lanjuikan. Caro awak se lah, ya. Rancak, rancak. Labiah dahulu, ambo mintak usul dari angku-angku. Ea ka usawo awak untuak mancari pitih pambangunan ko. Nah, kok dari ma, dari ma ka tarabiknyo dulu, silakan. Ah, dari ambo ciek no, Ketua. Ah, taruihlah. Ambo mausuan supayo kito manyalanggarokan partandiangan bola kaki. Oh, bola kaki. Caronyo? Co iko, Ketua. Ah, mulo-mulo raek disuruah bagotong royong. Mamaga tanah lapang, iyo, iyo, nan ado di kampuang kito ko ah. Iyolah. Sudah itu baru diundang kasadonyo kulub-kulub nan ado di kabupaten ko ah. Kulub-kulub ko apo ko ah? Kulub-kulub main bola. Oh, ah, taruih. Jaleh tu, Wak. Atau kalau paralu dari saluruah Sumatera Barat ko ah. Kito jua kuricih. Iyo. Hasilnyo itulah untuak pambiayaan pambangunan madarasah ko ah. Ndak sasuai. Sabab indak sasuai, baa? Ndak ka mungkin sajo tu doh, Marepet. Itu namonyo manembak pipik jo mariam namonyo. Bara harago kain panindiang tanah lapang ko, kecek Marepet? Indak jo kain malah. Jo a doh, jo tapak tangan lai ka namuahnyo. Tapi di salo jari tampak jo tu. Iyo, jo tapak tangan. Jo iko, ha. Jo lampang ko ka den tutuik ka muko Tambaro tu. Sudah, sudah, sudah. Baterai cieknyo, Marepet. 10 den agiah. Ah, betul. Bah. Ado nan manjawek, Li? Hei, jan main pulo nan kanai. Bataratik lah ko saketek, angku-angku. Baa mangko lah bakatutuih se. Itu barati angku-angku nan baduo ko ndak maragoi Rajo Angek. Antah kok iyo? Hah? Iyo ka mancaliak Rajo Angek tu? Bari maaf ambo, Marepet. Oh, itu kan bagaluik. Iyo, samo-samo. Takuik kito kalau kalua malaikat mauik tapi danau tu nah. Buliah mausul, buliah mambantah, buliah ndak sasuai, tapi baganti-ganti. Sodonyo malalui ketua. Lai jaleh? Lai, lai. Nah, nan kini, kok iyo Tambaro ka mambantah, nah, cubolah. Tapi basarat ko, musti jo alasan nan tapek. Nah, silahkan Tambaro. Ambo ndak setuju jo usul Angku Marepet tadi. Alasannyo? Alasannyo, ajaran bamain bola ko ndak baiak untuak masyarakat, Ketua. Nan ma nan tak baiak tu? Ah, cubo pikia, Ketua. 20 urang banyaknyo manusia mampakajakan bola di tanah lapang tu. Iyo. Sadonyo bapaluah alia balari kian kamari. Sasudah dapek bola tu, dinyo dibuangnyo baliak. Iyo. Ah, kamudian dikaja pulo baliak, diagiahkan ka urang. Iyo. Ah, itu sajolah karajo tadi. Jadi, sipaik nan bak caro itu ndak buliah kito pakai. Iyo, iyo. Ajaran itu ndak rancak untuak parjuangan iduik. Ah, sakian, Ketua. Alah, ado ujuah. Sakitunyo, Ketua. Ah, nyo mancanangko ko Tambaro. Ah, iyo, Ketua. Kalau barani mangatokan punyo urang buruak, tantu ado tu di awak nan elok. Ado di ambo bagantinyo, Ketua. Nah, ma ruponyo? Ah, iko usulan. Kito adokan batandiang alang-alang. Caronyo, yo, siapo nan ka sato batandiang, musti mambayia uang pangka 10.000. 10.000. Peresnyo disadiokan kambiang nan agak ketek saketek. Iyo, iyo, nan murah bali. Iyo. Ah, jadi kalau ado 1.000 alang-alang, lah bapitih kito sajuta tu, Ketua. Ndak sajuta doh. Bara no. Kalau 10.000, tantu 10 juta. Walah, iyo. Ah, iyo, banyak 10 juta. Alah, Tambaro mancaliak pitih nan 10 juta tu. Alun lai. Ah, jadilah. Ah, baa rasonyo di angku-angku tu, ah? Ketua. Sia tu? Oh, Lenggang. Taruih, Lenggang. Ado nan ndak setuju usulan Tambaro ko. Sabab ajaran ulang-ulang ni, ai, ndak suai jo pambangunan kini, Bro. Iyo, iyo, iyo. Biasonyo urang ulang-ulang ni pamadak bakateh, ha. Iyo, iyo. Sahinggo malupokan urang di bawah. Iyo. Ah, batua, batua. Ai, ndak buruak. Iyo. Karajonyo gilo bukik langik jo taruih. Baangan-angan sapanjang ari. Iyo, iyo. Kitonyo lai malambuang tinggi, tapi tubuahnyo ndak manggarik di bumi tu doh. Sadangkan kito maaja masarakaik bausaho. Iyo, iyo. Asa kitonyo tu doh. Ha, baiaklah. Usul Tambaro ditulak Lenggang, sabab ajaran baalang-alang mandidik urang pamaleh. Kan iyo baitu tadi tu, Lenggang? Bana, bana tu. Ado usul baru dari Lenggang kini ko? Ado. Ha, cubolah katangahkan. Jadilah kalau itu. Den mausulkan kini ko supayo diadokan guru kondiak. Kondiak ko yo ko? Ndak lobeh kondiak tu ari. Babi. Oh, kandiak. Itu. Kito undang pancandu-pancandu guru kondiak ko kaliliang Sumatera Barat ko. Ah, kalau paralu diundang dari daerah parantauan. Jadi, dari ma tu ka tibo pitih kalau macam nantun? Dari sumbangan urang nan baburu kondiak nan datang tu. Sabab biasonyo undang dari lua, mambao sumbang alat-alat pambangunan. Yo lah, iyo, iyo. Ado nan bao simin. Iyo. Ado pulo nan bao toksen, mambao pitih, dan lain sabagainyo. Iyo. Akan baitu nan kito adakan salamo ko. Batua, batua. Dan kodok pulo mah diundang urang itu. Kodok. Kini ko masonyo bungkuh ko oleh urang ko. Ah, sakitu je gitu. Ah, nanti dulu, nan kodok ko tadi alun pulo tantu ko di kami. Loncek. Acok. Wah, acok. Acok. Ruponyo bahaso urang sabalah sinan, yo. Iyo. Padek pulo tu usulan tu. Di samping kito mancari pitih, musuah tani pun diparangi pulo. Iyolah. Bah, ado nan ka mambantah? Ado. Ambo indak satuju kalau co iko. Nah, baa pulo tu Ajo mangko indak satuju, Untun? Ajaran baburu nangko buruak. Ndak katuju saniat lah dek ambo doh. Lah buruak pulo. Iyo. Iyo. Ah, kok jauahnyo iyo batunjuakkan Ajo. Kok ampianyo bakakokkan. Ah, tolong sampaikan di Ajo tantang nan ma bana buruaknyo. Ha, cubolah. Ah, cubo angku simakkan. Disimak. Ambo ko urang paburu ko sajak ketek, sampai kini ko ambo paburu juo. Iyo, iyo. Jadi, paham anjiang-anjiang banyak tu, alah jaleh nah dek ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, biaso e, anjiang-anjiang nan mancari jajak kandiak dalam rimbo ko, ah, bukanlah anjiang-anjiang gadang. Ah, iyo, paburu ajo. Tapi anjiang-anjiang enek. Ha, nan indak baharago. Barulah dapek dek e baun jajak baru. Ah, iko lo kua. Nyo himbau e ka kawan-kawan. Iyo, iyo, iyo. Nyo godang, yo? Disalaknyo kandiak tu. Kama pai tu dituruikan, eh. Dihambau jilatang lah. Kanai duri lah, lah bangkak kapalo, eh. Ka bukik we mandaki, ka lurah diturunnyo. Sampai kandiak tadi ko basimpuah. Itu caro ko. Iyo, iyo. Alah tahu angku-angku. Satu buruan tu mati, mangko hanjiang nan gadang ko tibo di bangkai we bakaso. Ko ndak katuju di ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko bana lah ko, ah. Ah, jadi, tibo anjiang ketek, ah, dilacik-dilacik dek anjiang gadang. Iyo, iyo. Padohal anjiang gadang ko sanang ko. Dek urang punyo, eh. Ado nan dibali ne, kalah ameh, kalah perak, makan ne suparedin. Iyo. Ah, kadang-kadang talua dari 22 sapagi. Iyo, iyo, iyo. Banyak lo makan ne pado makan anak, eh. Iyo. Ha, iko. Jadi, jasonyo nan kaciak tadi indak diharagoi di nan gadang kan, macam tu, yo? Ayo, bantuak itu bana lah, indak katuju di ambo nyo, kok dapek diharagoi indak dek nan gadang ko. Iyo. Ah, sahinggo itu nyo, Ketua. Indak setuju, den. Ah, mangko indak setuju? Buruak. Apo nan buruak? Pendek tu buruak. Oi, marepet ko. Dek turiak talingo ko. Awak lu mausuik lewek lah manyangambau-nyangambau je. Ah, lupo, lupo, lupo. Lupo, Angku. Lupo dak dapek. Sabalun dipasilakan, dak buliah mangecek. Iyo, nu kalamak dek wek. Tu. Iyo, lah lupo deh. Ah, ini ado usul jo laweh ndak? Ado, banyak. Ah, ciek sajo buliahnyo. Ah, jadilah. Nyo, kalau di ambo lain ko ah. Ah, ba lain. Kito adokan pangajian. Iyo lah. Ah, kito undang guru-guru. Nah, guru gadang ko ah. Iyo. Kito bae bapitua. Kito bae maadokan kaji pangajian. Iyo, iyo. Ah, diundang Pak Camaik, diundang Pak Donsar, eh, Pak Donsar, Pak Dansek, Dansek. Diundang Pak Buter, sarato apak-apak dermawan awak kasadoe. Iyo. Hai, ko caro e, Dembo. Iyo, iyo, iyo. Kalau anak nagari disuruah managakkan marawa, iyo rumah. Mangko kain untuak marawa ko musti disadiokan panitia. Oh, oh. Ah, untuak dijua ka urang kampuang. Ka urang kampuang. Iyo, iyo, ah, iyo, iyo. Ah, kito ambiaklah hasil dari panjualan marawa tadi ko, ko. Iyo, iyo, iyo. Untuak manyudahkan pambangunan gaduang kito ko. Ah, itu caro, eh. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau nyo mambali surang-surang, beko, baa tu jo? Dipaso urang-urang ko, kalau ndak amuah, didarak pun kaniang tu. Ah, alah jo. Alah. Ado juo? Ado banyak. Eh, bukan. Nan ambo mukasuik sambungannyo. Indak ado lai singkutunyo. Baa mangko marepet? Iyo ka mambantah. Iyo. Ha. Ambo ka mambantah. Ha, cubolah bantahannyo tu. Ambo indak setuju jo usul Ayo tadi. Eh, marepet indak setuju mangaji kapia? Mangaji ambo sasuai, tapi nan ndak setuju mamasang marawa tu nah. Tantu ambo punyo alasan pulo. Iyo, cubolah ka tangah alasan tu, jan baenang-enang juo. Iko nah. Ha. Makna nan takanduang dalam marawa tu sangaik buruak. Baa buruak? Sabab kalau marawa ka dipancangkan, pangka nan luruih tu ditanam ka tanah. Tantu iyo. Iyo, baitu marawa. Sadangkan nan bengkok dinaiakan. Iko ambo maleh mancaliak nah. Baa mangko nan luruih dikubua, dibanam jauah-jauah. Kamudian nan bengkok, nan malayok-malayok, di bawah angin nan dareh, dinaiakan ka ateh. Kan buruak tu ndak? Iyo. Ambo indak setuju tu ko, nan salamo angko bana. Antilah. Apo usul pangganti marepet? Usul mangusul itu indak ado. Karateh lah mati. Oh, iya, iya. Lupa saya. Sorry. Ah, ruponyo, Angku. Kaampek-ampek usulan nan kalua tadi mandapek bantahan dari anggota rapek. Iyo, iyo, iyo. Apo boleh buat lah. Itulah demokrasi di Minangkabau. Siapo pun urangnyo, dari mano pun asa rumpunnyo, batua, sodonyo dapek hak nan samo dalam masarakat. Di ranah Minang ko manusia bebas mangaluakan pandapek. Batua. Ha, macam angku-angku tadi kan ado kabebasan tu, ah. Iyo, iyo. Ha, ndak paralu takuik-takuik mangecek. Sabab kabebasan mangaluakan pandapek tu dijamin oleh adat. Iyo, iyo, iyo. Kok salah, beko ditimbang malah. Betul lah. Itulah pusako nan takkan basah di aia, nan takkan anguih di api. Iyo. Hilang raso nan baitu, hilanglah Minangkabau. Iyo. Kan iyo macam itu tu, Angku? Iyo, bana, iyo, bana, iyo, bana. Ah, nan kini, karano ambo anggota pulo, Iyo. ambo barahak pulo, Iyo, iyo. mako ambo pun ka mausul kini. Aku tangah lah. Ah, iko usul dari ambo sabagai anggota rapek ko lah. Iyo. Baanyo kalau sakironyo diutuih ambo bakuliliang ka parantauan pai mamintak darama? Ambo ndak suai. Ambo manulak. Ah, iko batilih karajo. Surang-surang malah. Indak tu. Ndak katuju. Baganti-ganti mangecek lah, babunyi piluru sajo. Ah, cubolah Jo Laweh dulu, baa mangko ndak satuju? Ah, Katua. Ha. Ambo kurang satuju jo usul Katua tadi tu, ah. Sabab, nan mamintak-mintak ko, ah, iko labiah buruak lo dari usul-usul kami tadi lai. Iyo, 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 bana tu, iyo, bana tu. Ah, iyo, bana tu. Kito musiti mandiri, kecek urang modern. Ah, tu ah. Usah dibiasokan tangan kito di bawah. Iyo. Sabab tangan di ateh ko labiah mulia daripado tangan di bawah. Batua tu, Ah, iyo tu, Jo Laweh. Apo lai pamili kito di rantau, antah ndak sungkah, antah tingga di sayok rumah urang, antah anak ko antah dipangah urang lah pokoknyo. Iyo, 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 iyo. Pokoknyo pendeknyo, sebanyak beras yang ada kita tanak. Nah, kalau tak ada, ubi pelo kita sungkahkan. Gasak sajo, gasak. Alah, alah pulo. Ha. Tu ajo tu tadi. Ha, nan lain? Ambo tu. Ha, cubo. Nan sabonanyo, yo. Ah, nan ka ambo kecekan, ah, itu nan kecek ajo dah. Elok nak muncul lai. Ah, ado jo nan ka mangecek, dah. Sasuai sen jo Jo Laweh nah tu. Dah. Iyo, ndak sasuai, Tambaro? Sabananyo, ambo iyo sasuai jo usul ketua tadi. Tapi ado tapinyo, Ketua. Yo, apo lo ko tapinyo? Kabatulan ko, ambo iyo ka Jawa juo pai mancaliak cucu sabanta. Jadi, kalau lai ambo nan ka diutuih ka Jawa, atau ka Banduang, kama sajolah. Iyo, iyo. Ambo setuju tu. Jangan kalau mak dek inyo, eh, gali barang ko, gali, eh. Ongkos Tan Baro sandiri, baitu? Tantu sajo ongkos dari panitia, Ketua. Oh, iya, iya. Jadi, awak ko. Kalau baitu caronyo, ado nan buang pulo tu. Ado nan buang pulo tu. Alah, tu nan ka lamak di kamu sajo tu, Tan Bara. Ah, kalau nyo ado nan ganjia, katua ajo lah poin, eh. Padek, pabilo ambo barangkek? Ah, oh, iyo. Ndak bisa. Katua gali ko mah. Anyo ndak co itu doh. Alah, supayo adil, sado usul nan kalua, tamasuak usul ambo tadi, dibatakan. Sasuai? Ah, sasuai. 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 Sasuai bana. Sasuai. Ah, nan kini ambo ka mausul ko, usul baru. Ndak bakalincian juo ko doh, tapi paraturan. Batua, tapi paraturan untuak anggota. Sadangkan ambo ko kan katua. Katua jo anak buah samo juo lah ko ubah. Ah, kalau samo, pimpinlah di ajo rapek ko. Oh, ndak kabeh di awak mimpin-mimpin nan ko doh. Ah, rancak lah kito dongan usul katua ko. Kok elok kito pakai. Katokanlah katua, ari batambah laruik juo. Jadilah. Baa kalau umpamonyo kito pancang galanggang? Diundang sagalo macam kasanian, di sinan kito mancari pitih. Ah, itu rancak. Ah, baa caro? Caronyo macam nangko. Iyo. Di salang rumah sekolah Muhammadiyah, lah, Iyo. diadokan malam kasanian, di sinan dipunguik kurucih. Iyo, iyo. Pitih itulah nan ka kito ambiak untuak biaya pambangunan. Cocok. Ah, den suai bana den. Ah, itu, no. Padek. Jadi, sasuai kito maadokan malam kasanian, angku-angku? Sasuai. Padek. Putuih ciek. Ah, ambo mausul, Ketua. Silakan. Nan ka ambo usulan kini ko ka Ketua. Kito undang dari Bukittinggi, tukang saluang. Iyo, iyo. Dibanyakkan tukang dendang no padusi. Disuruah mamantuni urang-urang nan bapitih nagari awak ko. Iyo, iyo. Jadi, sipaiknyo ciek no, wah. Hah? Bakandak-kandak, kandak-kandak pantun ko, ah. Iduik-iduik mati. Induak-induak mati baa lagu e ko, Marepet? Iduik-iduik mati. Ah, jadi, usul Angku Marepet tadi, ruponyo macam nangko. Diundang rombongan tukang saluang dari Bukittinggi. Yo. Batua. Kito suruah tukang dendang padusi-padusi tu mampapaneh pamasaran tu, baa ko katua. Mampapaneh pasaran. Ah, itu batua. Iyo, papaneh saran jo pantun-pantun nan manggisia, jo pantun-pantun nan manyindia, sainggo urang nan mandanga ndak sagan-sagan mangaruak sakunyo. Ah, itu. Kan iyo macam itu, tu mukasuik Marepet. Ah, tu lah. Ah, cubo kawan saketek, Marepet. Baa nah bunyi saluang lah. Oh. Nak kami donga lo kami indak urang Agam ko. Ah, taragak pulo mandanga. Itu tu iyo. Ah, dangalah sabanta. Ah, cubolah. Cubo. Apo tang, ah? Anak urang di Bukittinggi, Tuan, oi. Jauah. Lai nak lalu ka Panyinggahan. Jauah, jauah. Alang tarikno indak bagigi. Dikijok dendeng dikaluakan. Jauah, jauah. Alang tarikno indak bagigi. Dikijok dendeng dikaluakan. Managih ko, wah, banyak badendang. Tu galak. Aku ciek lai, dangan lah dulu, ah. Ado je lai. Ah, taruih, taruih. Lai, lai, ciek lai. Anak urang di Koto Gadang. Eh, baa tu anak urang ka anak urang tu ni, weh. Hah? Anak awak bagai dipikian Marepet. Hah? Anak awak antah ndak babaju, antah ndak makan, iko anak urang nan bapikian. Ah, itulah, Angku-angku. Itu contohnyo saluang dari daerah Agam tu, Angku-angku. Iyo. Ah, kini kasenian apo lai nan ka kito undang? Kasenian dari 50 Koto gitu, ah. Basijontiak namonyo. Baa pulo kalau basijontiak ko? Ah, kalau sijontiak ko cukuik sorang nyo gitu, ah. Alatnyo kotak api-api ajo nyo. Iyo. Jo pupuaknyo murah. Hah? Apo niscaya banyak untuang ko, picayo lah gitu. Oh. Ko paralu ko? Ah, macam nangko lah. Ha. Iyo, bakaukan pulo agak sajamang ko nan sijontiak-sijontiak. Ko alun paham kami. Ayo. Cubo dulu tu. Ayo. Ha, dong, ha lah, deh. Ah, ni tu angka tu, ah. Oh. Iyo, taruih. Alah. Iyo, Bang Sungai Baringin katibo ko, torang gano baduo budi napo tiyo. Nan taraso. Apo tu? Ayo, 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 ayo. Ayo. Nampak no, mungkin abih no kotak api-api. Ah, bamulo carito no mangko banamo anu, basicontiak lagu ko Lenggang. Iko yo ganjia katonyo Lenggang, yo. Di kami, cantiak tu ganjia tu. Iyo. Kata. Rancak di kami, Pak. Ah. Ah, si contiak tu artinyo mancontiak-contiak sarang api-api, kan. Oh, maksud. Jadi, banamolah kesenian tu si contiak. Wah. Yo. Adek awak yo rabok katuju dek awak. Ah, yo lah tu, yo. Ah, nan asli Piaman tu, ah. Ah. Sabana baibo-ibo tu manggalitiak bunyi ko. Ayo, cubo dek muah ni. Cubo lah. Ah, cubo, cubo. Itu iyo. Ah.